No i dodajmy, że Lech Jest radio. Reklama. Nerwowość, mrowienie koń... piątego, No, czwartego miejsca w tabeli. mogliby realnie walczyć o mistrzostwo. Kolejne spotkanie. Mag B6 szybko przywraca prawidłowy poziom magnezu. No Jagiellonia też w ostatnich tygodniach w Ekstraklasie dostała wyraźnej zadyszki. Co się stało wozem w Bardyjowskim dworze? Co się stało wozem? This mother is a bad jam. Party people. Na transfery wydali bardzo, bardzo dużo pieniędzy i póki co niestety Wysokości Gdańska przy dojeździe do Gdańska od strony Elbląga. kolejki również I drugie w kierunku Elbląga. I tak też kłopoty